Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. I iang kaselehlie reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng en welian kitidi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso-kehn Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature. Wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Ansou kiset I pahn patohwan luke pein kapw kesempwal menet en kak en kapehse ni oaralap ire kesempwal me patohki nan mehn kair ansou kiset. Ong tungoal ansou. Kalahngan Program Director. Mwowe, I men tiengki wauneki Samatail Koht, sang ni singek en mour, wauneki komwi Program Director, lapalap koaros nan atail wehi, wehin Pohnpei. Oh pil kapehse me I tungoal ahd, Juliet Ernest, sang palien Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, pahn epwel sawas kaweid en chief kan nan department wet, oh Director Eldes Philip. I men kasalehiong tohn wehin Pohnpei unsek me mie program de project en FTO, Field Training Officer, Police Academy, pahn tepda nan high school siluh, me patoh PICS High School, Madolenihmw High School, oh Kiti High School. Oh en kak pil sansal me doadoahk wet pahn wiawiong de epweliong irail seri kan me pahn iang summer school, me inengieng iang towe program wet. Kalahngan en komwi, Miss Ernest. Komw doulahte oh pil kapehsehiong tohn wehi dahkot FTO. Kalahngan Program Director. This project will provide an opportunity for police, teachers, and students to interact and engage in depth communication on importance of being responsible, discipline, and understanding of setting goals and how to overcome challenges. The law enforcement profession in the state of Pohnpei is considered one of the most essential professions, providing safety, security, policing, promoting culturally fit law enforcement education to communities, and rendering emergency services respond on a 24/7 basis. This project will provide students the understanding of this profession. Field Training Officer, FTO, project ieu me kokouda nan palien police pwehn kak keieu kadehla oh koahiekihla irail police officers kan oh mehlel pil sewese irail serihn sukuhl kan ong momour en pwulopwul, me pwulopwul pahn epwel sawas kaweid en kosonned. Kalahngan en komwi, Miss Ernest. Komw kak kapehse ia kesempwalpen project wet ong tohn wehin Pohnpei? Kalahngan, Madam Program Director. Diren kesempwalpen project wet, e kin sewese kaweid, kauhdi de katikala irail seri kan sang nan apwal akan, kahpwal akan me irail pahn loisang de wehi loale. Pil kin inenen sewese koahiekihla police officers kan nan arail pwukoa en papah atail wehi. E kak sansal ma mie sawas project wet kak wiahiong irail serihn sukuhl kan de me pwulopwul kan nan Pohnpei? Kalahngan, Madam Program Director. En kak sansal keieu, apwalih me pwulopwul de serihn sukuhl kan katikala kahpwal kan. Keriau, teenage pregnancy. E pahn sewese kaweid neitail serepein pwulopwul kan ong pilipil me pahn sewese irail nan mouren ehuehu rahn, irail en kak esehla pilipil en arail mour en rahn me pahn kohdo. Curfew, kosonned ine pwehdi seri kan me pahnangin sounpar 18 en kohkohseli mwurin kuloak me kosonned koasoanehdier. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw kak eker de call nempehn telephone 320-8633, oh tuhwong Police Major Marvin Aini, FTO Coordinator. Kalahngan. Kalahngan en komwi oh kalahngan en kupwur koaros. Iei met me kaimwisekalahr program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Oh se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan. Kalahngan oh kaselehlie.